Siema moi drodzy, witam was pięknie. Ja się nazywam Niklaus i sobie trochę dzisiaj pogadamy w takim przyciemnionym, półcieniowym vlogu o grze, na odmianę o grze, w którą nigdy nie grałem, ale może od początku. Jest tutaj ze mną Człowiek Małpa, myślę, że kojarzycie go, najgorszego zbrodniarza wojennego. Słuchajcie, mowa mianowicie o No Man's Sky, bo czemu w ogóle tego vloga nagrywam? Po pierwsze, bo nie wiem po prostu co nagrywać, nie mam już pomysłów gry jakoś, nic nowego co by mnie interesowało się nie pojawia, nie wiem o czym gadać, to uczepiłem się tego tematu, ale też z drugiej strony dostaję dużo zapytań na skrzynkę na Facebooku, podczas streamów, czy kupiłem No Man's Sky, czy będę nagrywał No Man's Sky. I w tym krótkim vlogu powiem wam dlaczego nie. Dlaczego nie? Znaczy może zacznijmy od początku, kiedy to No Man's Sky było zaprezentowane na E3 i muszę wam powiedzieć, że gra ta nie zyskała mojego zainteresowania w sumie ani na moment. Jakoś cały koncept, no niby wyglądało to ciekawie, wielki świat do przemierzania, ogromny wręcz, może nawet w sumie na taką skalę świat w grach nie był wcześniej przedstawiany. Jest szansa, bo świat faktycznie, z tego co udało mi się obejrzeć gdzieś na gameplayach i przeczytać, jest naprawdę, no naprawdę ogromny. Penetrowanie właśnie, eksploracja tych planet, interakcja z jakimś życiem, które na tych planetach jest, wydobywanie surowców i tak dalej. No niby super pomysł, ale jakoś nigdy to mojego zainteresowania nie przykuło szczególnie. No ale już w tamtym momencie gra zyskała ogromną rzeszę, może nie fanów, no bo fanów może mieć gra po premierze, ale wielką rzeszę ludzi, którzy tej gry oczekiwali i którzy byli nią bardzo zainteresowani. No i była premiera parę dni temu, na początku na konsolę. No i generalnie tutaj, jak to było napisane w jednym artykule na którejś z polskich portalów growych, teraz sobie nie przypomnę, na gram.pl, podaj albo na Gamezilli, teraz już nie kojarzę, ale w każdym razie nastąpiło skonfrontowanie marzeń z rzeczywistością, czyli tak jakby pomysł i wizja tej gry, która się ułożyła w głowach ludzi, została skonfrontowana z tym, jak ta gra rzeczywiście wygląda i okazało się, że już nie jest tak różowo. W ogóle największym szokiem, jaki gracze przeżyli, ja nie umiałem w ogóle ogarnąć tej sytuacji, nie wiedziałem za bardzo o co chodzi, że multiplayer w tej grze, że gdzieś tam wcześniej jeden z twórców coś mówił, że multiplayer będzie. Potem gra wyszła, ludzie zaczęli tego multiplayera szukać, bo niby jest tak, że na przykład jak my tam skolonizujemy, czy tam zajmiemy jakąś planetę i możemy ją nazwać, to potem inni gracze widzą, że ta planeta jest nasza, że ona jest podpisana, coś powiedzmy w tym stylu, jakbyśmy na przykład w Pokémon Go zostawili w gymie Pokémona, no i potem ludzie widzą, że to my tam na przykład Pokémona zostawiliśmy, ale nie możemy się bezpośrednio spotkać z innymi graczami, nie możemy ich spotkać de facto w grze, nie ma innych postaci, są tylko, że tak powiem, ślady ich bytności i ludzie nawet robili takie, powiedzmy, jakby to nazwać, eksperymenty, że lecieli na jedną planetę gdzieś tam, długo lecieli, żeby się spotkać, no i dotarli na nią tam w tym samym czasie, no i okazało się, że się nie widzą i de facto tego multiplayera nie ma. No i w ogóle dziwna sprawa bardzo, dziwne klimaty, twórca gry gdzieś tam tweetował, pisał, żeby się czegoś takiego nie doszukiwać, bo ta gra multiplayera nie ma, a gracze mimo tego dalej próbowali gdzieś tam to znaleźć i że niby ten multiplayer ma być, że ta gra będzie się rozwijała, że oni cały czas nad tym pracują, no dziwne. No, a oceny jakie są? No takie, że w pewnym momencie na Metacriticu średnia ocen od graczy to było 4,4, teraz to chyba skoczyło do 5 czy 5 coś, ale generalnie oceny w prasie zachodniej, czyli europejskiej i amerykańskiej są mocno zróżnicowane, ale generalnie dość średnie, gdzieś tam od pułapu takiego ósemkowego w skali na 10 do takiego aż tam czwórkowego, czy poniżej nawet czwórkowego, czyli że gra po prostu zawodzi jako gra. Bo to też tak do mnie wygląda. Pomimo, że ja już mówiłem, ja tej gry nie kupiłem, ale dużo jej się naoglądałem i naczytałem o niej. Mi ta gra trochę przypomina Mass Effecta bez fabuły.
Czyli tak, wyobraźcie sobie tak jakby, że mamy Mass Effecta, na przykład z tym plądrowaniem planet, tylko że nie mamy w ogóle tego wątku, nie mamy walki z przeciwnikami, chociaż no tam się walczy, wiem, no z tymi gdzieś tam, są tam gdzieś niektóre, nie umiem się wygadać, są na niektórych planetach przedstawiciele fauny, którzy są do nas wrogo nastawieni i z nimi możemy walczyć, no tak, ale tak jakby głównym celem gry jest sama w sobie eksploracja, pozyskiwanie surowców, ulepszanie, wiadomo, craftowanie, przemieszczanie się z jednej planety na drugą i tak dalej. I mi to trochę przypomina RPG bez fabuły. Tak jakby powiedzmy Skyrim, tylko ogołacacie go z wątku i tylko po prostu sobie chodzicie i gadacie z ludźmi, zabijacie mamuty i craftujecie sobie rzeczy różne. I wykopujecie tam węgiel, miedź, żelazo i tak dalej, no. Ta koncepcja już od początku do mnie nie przemawiała, no ale patrząc na oceny okazuje się, że chyba dopiero gracze po zetknięciu z nią kapnęli się, co jest nie tak. No i tak to po prostu wygląda. No jeszcze do tego oczywiście wersja PC-towa ma problemy z optymalizacją, jak to wszystkie gry PC-towe w zasadzie, jest słabym portem. W ogóle też ludzie skarżą się na bardzo niewygodny interfejs i to zarówno jak na konsoli, a na PC-cie już w ogóle, bo tam te menusy są przygotowane raczej pod konsolowego pada. Także generalnie no z opinii graczy wynika, że no szału nie ma. Szału nie ma i też w tym momencie dochodzi do takiego zjawiska, które jest bardzo niebezpieczne, jeżeli chodzi o osąd gier, czyli ci ludzie, którzy kupili tą grę za własne pieniądze i gdzieś tam jeszcze na nią czekali, nie potrafią do siebie dopuścić myśli, że pieniądze są zmarnowane i nie warto było czekać i na siłę sobie wmawiają, że ta gra jest dobra, świetna i tak dalej, a inni się mylą. Znaczy oczywiście kwestia gustu. Na pewno są ludzie, którym ta gra się po prostu świetnie podoba i może jest najlepszą produkcją roku 2016. Okej, ale są też wady, które obiektywnie można tej grze wytknąć. No, tak to wygląda z mojej strony. Osoby, która w tą grę nie grała, także no typowe nie znam się, ale się wypowiem. I tutaj, moi drodzy, wkraczacie na scenę wy, którzy na pewno, jestem przekonany, że ktoś z was tą grę nabył i są wśród was ludzie, którzy na tą grę bardzo czekali i są też ludzie, którzy na nią w ogóle nie czekali, a kupili i czekam na wasze opinie, żebyście się ze mną podzielili na dole w komentarzach waszymi opiniami, chętnie się z tym zapoznam, jak to widzicie. No, a to była moja opinia, dlaczego Niklaus nie nabył No Man's Sky i dlaczego nie będę grał i streamował i nagrywał. Mam tutaj listę gier wypisanych, tegorocznych, które na pewno ogram do końca roku. Słuchajcie, jeśli kogoś by to interesowało. Jest to piątek 13, czyli horror trochę a la Dead by Daylight, Battlefield 1, Gears of War 4, trzeci epizod do The Walking Dead, Outlast 2 niestety został przełożony na przyszły rok, Batman od Telltale zawiódł trochę, jest bardzo drogi, także poczekam, znaczy 120 zł mniej więcej chyba za jeden epizod, to poczekam aż będzie w tej cenie jak The Walking Dead. No, i to by było na tyle, co ja chcę zagrać w tym roku. Możecie też się podzielić tym, co wy byście co byście wy jeszcze chcieli do końca roku ograć. No, to tyle ode mnie, żeby nie przedłużać, moi drodzy. Dzięki za uwagę. Jeżeli materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę, żeby dotarł do jak największej liczby ludzi. No, może być w górę optymalnie, no. Chyba że wam się nie podobał, to dajcie w dół. I napiszcie na przykład, co wam się nie podobało. No, to tyle. Zapraszam was na fanpage'a na Facebooku, na G2A, na Hitboxa, na streamy. I co? Ja spadam się zastanawiać, co by tu nagrywać, co by tu robić. Nie wiem, może chcecie więcej vlogów, może czegoś konkretnego, też dajcie znać. No dobra, ja już spadam, elo!